Díomh a chairde agus fáilte ar neis go dtí an córá teic féile 2025. Lomanómh tá lísa ní Chuinnegán, gur míle maithagad lísa as ochta bheith Lomanómh chun sá cuasaí. Tá si go maith tá bheith treéis me ar a vaccináil so tá mar bhaine wickedish. Arrás lísa sin deiscéil sin thbór. Lísa arrás. Beidir go méid go méid fáin ann reintólas a thuirt an locht fécinse ort féin agus corvastit agus do coolra, beidir. Okay, Carcador mar sin. So at least could go is Adam dum agus is Dr. Etchelt me. So time an seo is sasana a disher fa bliad one agus as meo gúcla. So Beladog could a whale. Time in my foster shot mar Dr. fa Jeff Leon. So tá an orteistí tam sa gohílas cehar agus an sin bhain mé nó leiis céim leiis amach an gohílas de agus tá sé just Jeff Leon inis could bheith an seo in sasna agus tá Jeremy Trainall agus Dermot Stadger dhéanamh an seo don pre-hospital emergency medicine. So is Dr. Etchelt me, so tá big déanamh gachrod den áthar raibh an ospidéal agus an sin be mé teachtar asisiéis go éan le cúna dé anyways in mí an úil. Arrás an a bhálísa. Tá sé sin anna himúil agus thosnig tú amach an son mar luigh tú I món stadar leis an son éire, ba? Yeah, so mar arteiste gobílas sa cehar agus an sin fog mé go bhlachlia UCD os go le héad an sin agus bhain me céanam amach éis an sé bhlír an sin. So gobílas sa de den bhog mé rasisiéis go gaiamh agus thosig mé ag gobra sin ar fa trí cehar blin go gaiamh Mayo, Sligach, Portlaoise, Gaiamh agus Sligach Arís. So it's an order sin. Chun an emergency medicine trade escape. So sin trade all a bheith mar Dr. Egadal. Agus an sin bhog mé go bhlá clia, Sligach, Limnach, agus an sin, an seo den go sasan ar fa cuaig flian. Chun bheith mar chorlór emergency medicine. So to become a consultant in emergency medicine. So bheith sé sin bafos nor a film a bhaile a mí anúil. Arrás sin anna himúil. Agus de aon dana beidir náchfuil mór an ólas acu ar cad go díreach go mín ar siúla go léithúil. I gcomprád le bheith lonathe in óspidéal. An me fástáis in an túra a thuirt dómh ar cad a bhín ar siúla go léithúil. Go léithúil seo an sasana, so tá sé beagnaí difriúil do go nóir le lá a bhaile in éan. Ach, so táim mar fárstan an fearan seo chun fearan thuirt Jean cuaram go daoine tá antín agus gartathe raibh an ospidéal. So tá mé an dul go dtíon áthir sin le haid an ar san Etchel, so san helicopter, san rapid response vehicle. So tá sé cos leis an nuclear television fecinn tú ar air ambulance. So sin má fást. So tá tú mar fárstan an fearan, so pilot, go pilot an bret pilot atá sin, agus paramedic one agus mission mar doctor. So déanaid just gachrod don na pepá don na hother atá gartathe. So like stabbings, shootings, tips the car, umper cree gachrod atá. So tá mé an Jean cuaram déanamh ar an sráid, sa teach, inród mar sin raibh an ospidéal, so to stabilise an a thuir sin. So tagan sibse díreach ag an spotta nuair a fáinse an gléach ag rá cahamíd arathúirt an duine seo agus a sibse an le céad duine ann chun arathúirt ó bhribhdal go dtíon ospidéal. Se nóir a bíon an bellar siúil den just caiimiid gachrod chuirsíos agus ricodíon helicopter. So tá sin an just trí nómad a bheith dul amach san helicopter, helmet atá agus sús a spéir. Agus duine sin béitú ar híomh an óthir beidir cuaig nó sé nóméid an sin. So is léir go beidir an ground crew atá ann ach tá míid ag déanamh Jean cuaram, so chun mar bhd níos mó go dtí an óthir an sin. So intubations, fulla, éonrod atá le déanamh. Agus Jerome Maniwes go thomláin, tá an ospidéal ag teacht amach go dtí an óthir atá gartathe agus sin an sin. So is mise agus a paramedic an ospidéal mar deige tú, mar tá scían amsa ón an rent éigedáil agus an éigedáil, so tá muidir tuairteach le scían sin go dtí tíomh stráid. Arrás. Agus tá sé sin anna háchtach do daoine a bhfuil i món mail riamh nach mé a ggóhan ama chun fáilcha in ospidéal. So sin an rud anna háchtach faoi.
Agus an bhfuil sé sin in éire faoi láthair. So tá siad ag fiosú in éireann agus tá sé ag fás in éireann. Tá na bad paramedics atá ag gobar in éireann tá siad just harcí an tá si ar sa fan. Ach níl siad an intubations nó blood fós a thuirt amach go dtí na hathair. Ach tá si sin ag teacht anyways. Ja, cinnte arás anna bha. Agus cén fá gur cén sim a bhí agat i gcúrsaí leis agus a bheith gobar san iarnáil seo agus cén inspráid beidir fuair tú nuair bhí tú sóige chun dul man postcasúla seo. Yeah, so bhí mé páirtean agus táim fóspáirtin san order Malta so sin grúpa gárcabhair agus déanrach. So hos mé géirbhéh sin or bhí mé trí bhlína déag díis. So bhí mar ag clachtú first aid agus gárcabhair agus an sin bhí sin an omspráid a bhí amsa. So lean mé raigard sin agus den bhí mé ná dul isteach sa leiis, but táim fós páirt a ghlacu san na order Malta freisin mar is mise an Chief Medical Officer that an order Malta is rationéireann. So even though táim an seo in Sassana táim fós mar CMO ar raisiréis san order Malta sin. So ceapam go bhfuil sin inspráid mó chun a bheith dul isteach in sa specialty agus subspecialty seo in sa leiis. Arás anna bha. Agus de éon macléin beidir atá ag éisteacht é nómh. An bhfuil éon comhairle go dómh ó thaobh conas dul man postcasúla seo nó éon taithí gur féidir le áilt agus iad fós san bhanscoil. Yeah, beidir like páirte ghlacu in sa grúpa déanrach mar sin, like an St. John's Red Cross, no rud éige mar sin. Chun like just beidir Féile, a bhfuil sé mar sim agotsa chun é sin a dhéanamh and then má tá bhraon lo deatsa just leanart agus, you know, béitú ná é sin a áil. Ná bach le aine nóir dearan siad, you know, tá na points ro ard, níl tú ná is Colleen who, mar I know beidir kind faoi sin níos beidir níos déine, but like is mise máthar de trí fáiste freisin agus tá, you know, táim married, tá posta, you know, tá glór rudí le déanamh amsa raibh seo freisin, so tá tú ná bheith mar máthar, bheith mar doctor etilt agus bheith mar bagcéile freisin. So tá tú ná é sin a dhéanamh. Cinnte sin comhairle úntaach na micléin agus tá si den ná dul man éon rud go bhfuil simachil cinnte. Just leanart. Leanart mar dulciú. No sin ar mór an son. Agus ó thaobh nuair bhí tú i man stadair in ollscoil Blá Clia, an raibh sé dachar a bheith amá ar taithí na hóspeidéal agus a bheith man stadair ag an am céine. Yeah, is léir go mé saoil eile agat agus tusa ag déanamh staidir ar leiis, mar níl tú ná dul amach, you know, com minic is a féidir leat fit a cóide nachhfuil ag déanamh staidir le cuasaí leiis. So bhí postamsa bhaile bhí mé gobar in tasty bats in sa takeaway an sin. So bhí ar taistal bhaile go béla ná gachdear a seachtaine agad a áil agus den delarráisiéis go Blá Clia. Agus den leanart in san ospidéal chun de réimhse agus tréimhse caiithúil sin freisin. So ní raibh mé ná dul th lear agus, you know, go dtí oxygen agus na ceolcarma bhhaithlim, agus ní raibh mór an agad am sa freisin. But bhí is a gom go raibh mé ag déanamh an rud a bhí sim mór amsa agus hansig mórliam. But agus bhí má búcail cairán sin agus inis tá sin ba fear céile, bhí sin an takeíocht dom freisin bhfuil mé ag déanamh an rud ceart. You know, just chuir de cean si is déanaar staidir, hansig mórliam, so ní raibh sé mar it wasn't anything major dom sa bhí mé géirí é sin a dhéanamh, so just leanart. Arás anna bha. Luigh tú an son níos lua ó thaobh do páistí ag go baile agus tá tusa tar éis de páistí go léir a thógant trí bhean na Gaeilge agus Gaeilge a úsáide go baile. Chuna sa chosnig sé sin an raibh Gaeilge go ó dúchas ag go baile? No, so sas béle ná mé san dílas a ceantar Gaeltach mé. Chuí mé chuig an Cloisterbhric a Barrett an Gaeltacht, nor bhí mé Jeff blíad a díis, me se agus mo cúpla mé. Agus an sin, just, I don't know, like, rud éigen mar clickin dat an Gaelge. Níor hatan a Gaelge lom raibh sin. I'm sad to say, but an sin, nor bhí mé ag dolas seachad sa Gaeltacht, dólag mé an gramadach, dólam mé go raibh tú ná just córa trí Gaeilge agus ní raibh mór an, you know, brúartsa,
is cum leat faoin na botúna táéta agus mis like Jefflí a déis agus dil mé a ras a réist séhlín as céile gotí cloisteir go barid, so I bhrithe meanscail. So like hadn't she sin gomorlium revmans or 3 mansket. So then or bug make a block clear, chuinnig me a gwelga sus agus really me stadger fui gwelga as well. You're allowed to broaden your horizons in UCD. So fiop me sus just a gwelga agus and bratted a spriog freshen. So really me stadger bratted a spriog freshen. Yeah, just like Mark Kraken. More. Yeah, need she cosu or herbe or gwelga, but like it's probably made like it's probably big. Jade of Stadger or the cultural agus the chunk of freshen. So vi sim moramsa crocha o he van gweltocht vi me egdol or a rockin bay or huing me sorry or clash or bar vi me Japanese dish. So on shin then ma far kela Kershia post Kershia keshterm fui post free gwelga. So then vi on post to a good 3 gwelga freshen. So just vi she like no dúrathe chun na fáistí bheith as a gin a hógáil 3 gwelga, hógáil 3 gwelga. So cahal tá sé sé blin déisnis ar seach blin a déisnis agus cuaán 2 blin déis agus féile goblin a déis. So tá larim go homlá as gwelga walja le na fáiste. Well géanam an éireacht anyways, burnt níl gwel go lí famsa. Then Bernard bín sé é caint go homlá as béla. Ach really mascin sé sús béla agus gwelga freshen agus tá sé fitte fúte in our conversations rénos. Agus then mó bháthar agus mó cúpla bín siad caint 3 gwelga freshen agus then Bernard's hismóí Bernard as well. Jada siad éireacht just dún an deras os gona foiineog rud éige mar sinna a rá den fáistí. So tá gwelga chimpel na fáistí agus inis táim ag féchant like gwil cahal ag smuoinmh 3 gwelga nor bhín siad ag caint lumsa tá sé ag smuoinmh 3 bélanúir tá sé caint le Bernard agus níl Jackar ní Jackrocht ar bit acu agus ar réon fáistí agus frastalín si freisin foiig na gwelscaile le bélan á freisin so. Sin haar barg sin anna himúl ó héamh an sim a bhí agutsa agus gur lean tú aráig leis agus inis tá na páistí amón a bheith smuoineh in Gaeilge. Agus sin an ceannas na rudí úntacha faoin teanga dar lomsa go bhfuil nuair tá sim agat agus nuair gur féidir leatsa dó chuid sim agus foiinemh a chucan cín le daoine eile spragan sé daoine eile nó páistí eile chun dul imón I suppose sim a bheith cá leis an teanga. Yeah. Agus tíir má smuoiníní den is ar na miléin atá ag fécinnte seo. An bhfuil on cóir le got ó thaobh beidir na deisina bheith cá ag teach suas ó thaobh dul imón post in Gaeilge amachchan sa. Ceapan go le bhfad níos mó deisina tar éis teach suas le blianta nús agus beag deisina eile. An bhfuil on túair a mí nó moltaí a go dubh. Yeah, agus bhí mé géistegur le dar ó gnéideach ní slúché faoi sé caiint faoi sin agus bhí sé ag caint faoi na slíbhethe tá tú an banach tar héadú Gaeilge. Agus mar doctor tá tú an an slíbhethe a banach trí Gaeilge freisin, mar bhí mé obair in Nealamh agus san ospidéal in Nealamh tá go golódaoine as an gcuil sin agus bíad a lán daoine ag obair san ospidéal as an gcuilteacht agus bhfuil písa bog Gaeilge acu. So nuair tá tú in san ospidéal an sin cleisin tú agus bíon tú a géisteach ar Gaeilge fitte fúte san ospidéal. So nuair bhí mé caint le cólóirí agus mo cóglachtaí, we'd be a caint in Gaeilge agus bear ar bhaile cupántaí am go síos go dtí an ciste. Agus bhí sé mar just cónádóthair mar sin. Agus béidir ó am go ham tháinig duine éigean as an Gaeltacht nach raibh béarla ar bit acu. Well, dearann si nach raibh béarla acu anyways, but tá si den an tuiscint. And but bhí si géirí duine éigean bheith ag caint as Gaeilge a bhí go leor daoine ann a bheith an caint as Gaeilge. So mar postmar sin tá tú an sin a dhéanamh. Ach na deiste eile, like, I mean, tá go mór deiste ar mans commerceáide agus ar man sosiálta trí bhán na Gaeilge. Yes, you can have your postanna dúrathe le TG Cahar agus rud éige mar sin, but tá go leor deisna eile an freisin. I think it's just bheith ag úsáide an Gaeilge nó dúra in sa caint go ná héal atá agad. So if you have it, just chuirteach in the córa, piece of beag le déanamh gach lá. So táim an seo in sasana ag na cónaí an sasana agus tá chuid is mód mo cólóirí agus mo cóglachtaí an sin,
tá gaeilge fólamtha acu. Agus ní rá is acu go raibh gaeilge mar cheanga nuair thosaigh mé an sin. But gach lá bhíonn siad ag rádamsa le dí goit lísa, maidiú mai, ihuá, nuair bí méid ag déanamh seicáil dun na laiis, tá siad ag rá anseo. So tá mo bhéim a chuir sa gaeilge seo an Sasna. Níl siad lífa ar churbe agus ní bhéh siad lífa, but tá siad an nán an nid smuointe bhfuil cultúr, teanga, tá rud éigid speisialta don éan, just an tír just trasna na domta sin. Agus ní rah is acu go raibh teanga a gine sin, but inis tá siad. Tá is acu. An sin just an insprag a thug tusa dómh chun cúpla focail úsáid, agus é úsáid go nádútha sa caint mar luigh tú an son ó héobh diaagréid chun san tú slán bhile. So má úsáidan tú na frotal beaga sin go léithúil go nádútha, teocaigh feabhas agus beag sim agus an son beag siad tar éis dul imán taid ó héobh an cultúr agus an teanga agus sport agus tá siad go léir fuite lena chéile. Agus sin iad rudí is speisialta faoin gaeilge, go bhfuil níomh an teanga tá ann ach is páirt agus creed de áitír agus go ceart mé ní bródú las tí cinnte. Go Devon go bheith bródú las. Agus tá is a gom go mííon beidir na micléna agus daoine atá ag brathnúir seo nachhfuil lífa sa gaeilge, go minn siad brod go dtíon like bagrach nó scafar chud a bheith ag caint gaeilge le daoine atá lífa sa gaeilge. Bhar thosa Jamie agus Darrow Canada agus Kathleen agus na daoine eile tá an seo. But is cum alum like tá go leor botúí déantam sa gealam deitsin sa córa sin, agus cum lumbar tá bhí caiinte gaeilge, ní mór an deislamsa agus me sin ag obair agus a cóí seo, but is brala an caiinte gaeilge agus sin rád tábhachtta. Arás anna bha. Agus an míon béidir go méid córa goin faoin technoliacht agus an bhfuil mórrán buinte an technoliacht nó na hathartha tá feice gutsa ó bheith ibrú mar dochtú in éire nuair hosing tú amach, beidir mar macléin agus inis an áitin bhfuil an technoliacht I dóch garam. So the technoliacht atá goil an sa laiis, like, I mean, tá siad ag feabhsú gach ile bblion, so yeah, tá go leor ahrú tagta, or even ó héib na laiis atá goil. So na laiis a bhí go honú le gach ó her Jeff Lino hen, tá si ahrathe nisir na anticoagulants, so tá anticoagulants sin blood thinners atá an tá absolutely laiis nua a gwen ó héib just gá bblion. So tá go leor rudaí ag torlú gach ile bblion agus ag gahrú ó héobh an technoliacht. Níl mór an difriocht a gwen ó héobh an pre-hospital an seo in Sasana agus rasríist in éan ó héobh an technoliacht. An ventilators atá gwen, so mar só the gach ar ventilators in is mar dhéanar a pandemic, tá siad ag feabhsú gach ile bblion freisin. So tá éan tá siad ag crothú sús agus ag feabhsú as well ar héobh na technoliacht agus an ventilators tá siad dianta agus tá in Medtronic in Ialliamh, so tá go leor rudaí ag feabhsú in laiis gach ile bblion. Agus ó héamh beidir na hetalán ar atá sibh sé úsáid faoi láthair, cinnte tá an technoliacht a gathú an méid san agus go mbíonn tunnachar ag sin ar ó héamh lústa scacrad ó bhogtú go dtí sasan nó bhfuil sé kind of mar an ggéine tá sé go bhhar go raibh sé có nó aimsre nuair bhogtú an. An helicopter atá goil an seo? Tá an úsáid goibh, yeah. Yeah, no, like an helicopter atá goil, so tá gá cead a goil, so an 902 agus a 169 agus tá siad sin mar animacha. Agus níl siad mar like nua technoliacht ar inród, mar tá tú I géirí helicopter atá sciopig, agus tá tú, tá an lift sús go sciopig, dólarrá go ddíad á thur go sciopig, agus sin eile tá sin é, like, níl tú I géirí like a radar is mó agus the sulse is mór in rud mar sin. You know, tá tú I géirí just rud é go bheith sciopig agus tábháilte go bheith ann. So an helicopters tá ag úsáid an seo agus in éir tá siad mar a céine freisin. So tá an aeromedical as an bailall lún tá siad ag úsáid helicopter tá mar don an na Sidery, so tá siad sin difriúil atá an seo in Sasana. Ach an ICRR, an Irish Community Rapid Response, tá siad sin ag úsáid helicopter atá ag úsáid mar
the air ambulance charities go homlán an seo in Sasana so tá siad mar a chéana mar sin. So níl an technoliaach bhád níos mó an seo in Sasana do a bhaile. So tá míid mar a chéana. Mar ghéine anna bha. Agus an má swingí den is beidir an tauki agus cadí na rudí na hatha mór a bheith ag teach suas ó héobh leiiste. Cad a ceapantas atá ná an cúpla bliain ó héobh an leiiste agus na rudí nuaimsre me ag teach suas. Well, tá the subspecialty in pre-hospital emergency medicine agus níl sé mar subspecialty bhaile, so tásúla go bééis sin mar subspecialty bhaile agus spéisi sin an rud is mó ceapam. Just chun a bheith an ochar agus chun an ospidéal a thuirteach agus is skillad mar sin a thuirteach go dtí an ochar. Tá muidir an surgery a dhéanamh, if you will, ag sráid ar an sráid agus san inad pobl. Tá muidir an é sin a dhéanamh don an ochar agus an saoile crothú mar sin. So bhrálam é sin ecoil a bhaile in éan agus fola a thuirteach dtí an ochar gachrún mar skillnar sin agus tá siad ag teamh agus béisi sin a rud is mó a thorlóach in éan sna blianta tá ag teachta seo. Agus marhealar sin is mar pre-hospital emergency medicine doctor domsa. Níl is agam fósar faoin na hematology or oncology neurodig mar sin, but ceapan féin go bhfuil sin an rud is tábhacht up ná an pre-hospital emergency medicine. Cinnte, nó arás. Agus tá sé anna himúil agus leúnmh dé beag sé mar ceannas na rudí a tuí go stacan sa go luath. Béidir mar ocail scur ag an dearan so an me fá nán molla a bháin a thuirt dus na micléin atá ag fécinir seo. Ein mulla gur mín leat. Ein mulla. Just má tá bhringlós nó ein aim atá bheith agutsa in sa saoil. Just lean ort agus na bachla daoine atá ag rá agus é caint faoi ein rud níl tú an sé dhéanamh tá na cuasaí róheachar tá na pointe ró ort. Just chuinigart agus chuinnig de intín féin chud a bheith an bhringlóid a bhaintach agus is sé sin an cóirle is mó a ceapam. Arás, anna bhalís agus cóirla únta chun son. Well gur míle maithagat lísa sóachta bheith do chuid ama thuirt domsa agus bhaine sáirtainna bhas an córa úntach simúil sin. De gachtain atá ag fécinir seo be mí tarnáisníos déanaí agus beag seán ó thuúlán ag caint ach go dtí seo gur míle maithagat a rís lísa agus be mí caint éis go luath. Fáilte. Láin.